Perkenalkan, saya Dominika Marciantika, NIM 2011B0012, Prodi S1 Keperawatan semester 4. Di sini saya akan mempraktekkan video fisioterapi dada dan batuk efektif. Alat dan bahan yang disediakan yaitu handuk, perlak, stetoskop, sputum berisi cairan disinfektan, handscoon, gelas yang berisi air hangat, dan tisu. Permisi, selamat pagi Pak. Apa benar ini dengan Bapak Emmanuel? Perkenalkan, saya Prawatika. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif. Tujuannya untuk membantu mengeluarkan sekret atau dahak yang berada di jalan saluran pernafasan Bapak. Bagaimana Pak? Apakah Bapak bersedia? Ya baik Pak, jika Bapak bersedia. Sebelumnya bagaimana Pak? Apakah Bapak merasa sulit bernafas? Ya, baik Pak, sebentar ya. Sebelum melakukan tindakan, terlebih dahulu kita mencuci tangan dengan 6 langkah. Gunakan handscoon ketika melakukan tindakan. Baik Pak, sebelum itu saya akan melakukan auskultasi di dada Bapak ya, untuk mengecek lokasi sekretnya. Permisi ya Pak. Jadi letak sekretnya berada di bronkus apikal lobus anterior kanan dan kiri atas. Sebelah sini ya Pak. Baik Pak, mari saya bantu duduk dulu untuk mengeluarkan sekretnya ya Pak. Silakan mundur ke belakang Pak, bersandar di bantal ya Pak. Ya Pak. Baik, lehernya agak ditekuk ya Pak. Posisi ini bisa dilakukan selama 10 menit. Ya, maju ke depan sedikit Pak, lebih ke depan lagi sedikit. Ya. Saya akan memakaikan handuk di pundak Bapak ya Pak. Saya akan melakukan perkusi atau pengetukan di bagian pundak Bapak. Permisi ya Pak. Perkusi ini bisa dilakukan selama 8 kali. Mari tidur sebentar Pak. Saya pakaikan kembali handuknya ya Pak di dada Bapak, karena saya akan melakukan perkusi lagi di dada Bapak. Perkusi juga ini bisa dilakukan selama 8 kali ya. Mari saya bantu duduk kembali Pak. Saya akan melakukan vibrasi. Selama saya melakukan gerakan ini, Bapak tolong tarik nafas ya Pak. Hembuskan melalui mulut, iya. Tarik nafasnya Pak. Hembuskan melalui mulut. Iya Pak, sebelahnya lagi. Hembuskan melalui mulut ya Pak. Iya baik Pak. Saya akan memakaikan perlaknya di bawah ya Pak. Permisi. Ya, tangannya taruh di perut satu, yang satunya lagi di bagian dada sebelah atas. Iya. Sekarang Bapak bisa menarik nafas
Hembuskan dari mulut ya Pak, secara perlahan selama 3 kali. Ya Pak. Sebelumnya di dalam sputum sudah terisi cairan disinfektan untuk mematikan bakteri. Silakan dibatukan Pak. Iya, baik. Diminum air hangatnya dulu Pak. Iya. Lakukan kembali pernapasannya Pak. Iya, tarik nafas, hembuskan melalui mulut, tarik nafas. Ya, batukan sekretnya Pak. Iya Pak. Ya, baik Pak. Permisi ya Pak, saya mau mengelapnya di bagian bibir Bapak. Iya. Saya bantu tidur kembali ya Pak. Bagaimana Pak perasaannya? Merasa lega enggak Pak? Di dadanya. Sudah tidak sulit bernafas lagi ya Pak? Ya baik Pak, saya akan mengecek kembali pernapasan Bapak ya. Permisi ya Pak. Jadi pernapasannya sudah normal. Iya. Baik Pak, saya sudah selesai melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif. Jika Bapak membutuhkan sesuatu, Bapak bisa menghubungi saya atau rekan perawat lainnya ya Pak. Kalau begitu saya permisi Pak.